kaum. Puas tau coj cuab los dua ib tug li? Cuab los ntau kawg li os, tus no ces cuab los 30 tus os. Puas yog? Cuab los 30 tus mas ntshe. Tus tim ko yau os, tus no yau tus no. Kaum tawm twb tsis tau muaj mas koj saib mas, tus no nkaj tawg. Hais koj tus ob hnub nraug xwb os, tus no nraug xwb tsis tau deev rau hluas nkauj li no. Hais koj tus ob hnub koj tas koj muag ne, koj tas tub sab hnyav ne. Ib tug muag ib cawg, ib tug muag 500, ib tug muag 300. Nej puas yuav qaib qus? Yuav qaib qus tuaj yuav ob tug no. Ua yuav. Tso ncaws, tso ncaws peb saib. Tso ncaws. Tso ncaws. Tso ncaws. Yuav tsum tso ncaws ncaws nws heev heev mus txug cov qus nws li tsis ntshai. Kws heev heev coj tso nrug cov qus nws li kav ne. Heev mas mus txug. Thaum peb ua qos peb pum tau muaj ya plig, ua peb ua ntoo pum ya plig plawg. Ua tw tsa zoo, plaub tw tsa zoo heev. Koj teev tus koj muag, koj muag tsawg pua? 1 triệu. Koj yuav tsis ua kom lub ib ntses ntses.